jako bitna stvar je, znači, kako postavljamo ruku, kako postavljamo prst kojim bendamo. Postoji ta neka težišta, najčešće i najlakše je u biti bendat s ova dva prsta, ali onda svu snagu usmjeravamo, ako bendam ovim prstom, onda svu snagu, znači ova tri prsta usmjeravamo na taj mali prst. Ako bendam ovim prstom, onda sva ova tri prsta, znači svu snagu ova tri prsta usmjeravamo na ovaj prst. Nemojte nikad bendati ovako jednim prstom, nego recimo to možete eventualno kaže prstom u određenim situacijama, ali ovim prstom nemojte, samostalno ćete događati ovakve stvari. Znači, obavezno pomognite se još malo i kaže prstom. No? Ili ovako, vidite, zapravo ja sad bendam ovim prstom, ne bendam ovako, ne mogu zabendat žicu. Ali kad bendam sa sva tri prsta, ide čak i više nego što treba. Eto, znači to je sad osnovna string bendanja. Potrebno vam je u biti jako malo snage, bitan je pokret. Ja ću vam sad pokazati dva osnovna načina, dva osnovna pokreta. Znači, ako bendate ton, ako ga bendate, recimo, u brzom bendingu, ovo što sam napravio je brzo bendanje, znači, na moment vi ćete ga lako zabendati, jel? Znači, ali ako idete isti ton bendat, recimo, laganim, znači, polaganim bendanjem, ruka već malo počinje boliti. Tako. Znači, pokušajte oba načina, znači, na svim pozicijama, kako na ovoj, tako i ovdje, jel? Jedan od jako bitnih faktora u tom bendingu, kad idete raditi kombinaciju bending vibrato, jako bitan faktor je da vibrato u bendingu ne napravite isti moment kad ste zabendali to. Znači, ne ovo. Tako ne možete kontrolirati ni vibrato ni bending. Nego zabendajte ton do intonacije tona koji želite dobiti i onda čim ste, znači, osjetili da ste dobili intonaciju tona koja vam treba, vibrato. E sad, kako objasniti taj vibrato u bendingu? Kad zabendate ton, recimo D na E, kad zabendate ton, kad dobijete intonaciju, šta se u biti događa? Vi ste zabendali ovako za jedan ton, a vibrato radite tako da spuštate, recimo, bending za negdje četvrtinu do pola tona, jel? Jel tako, jel? Znači, pokušajte se malo igrati sa tim. Pokušajte osjetiti, znači, tu četvrtinu tona, taj, ili pola. Jimi Hendrix je koristio zapravo dosta širok bending. Dosta širok vibrato u bendingu. Znači, on ima... Znači, njegov bending izgleda ovako. Mark Knopfler ima dosta sitni bending. Znači, Mark Knopfler, recimo, na primjer, ima dosta lagani bending.
vidjet ćete recimo kad slušate različite stilova gitarista, da svaki od njih ima neku svoju posebnu caku kako radi bending. Ja sad neću demonstrirati kako to rade svjetski gitaristi, nego ću demonstrirati znači čisti pristup kako će vama biti najlakše shvatiti tehniku string bendanja i vibrata. Znači, rekli smo, string bending i vibrato. Da bi to znači, dobro funkcioniralo, bitno je postići dobru intonaciju. Intonacija je znači kad ton koji bendate trebate navesti na ton koji je zadan, znači na ciljeni ton. No? Kako ćete to izvježbati? Trebate jako dobro slušati. Pokušajte si odsvirati najprije ton koji želite dobiti i onda ga zabendate. Neće nam uspjeti uvijek, ali nemojte se brinuti. To su stvari koje se vježbaju. Znači, pokušajte recimo jednom brzi, jednom spori. I kad ste dobili znači ton koji trebate dobiti, naravno vibrato. Pustite da gitara radi ovo. Nemojte gitara držati čvrsto. Znači ćete se zakočiti. Znači gitara mora malo raditi. Jako bitna stvar, znači ta intonacija. I da također bending stavite u tempo pjesme. Jako bitni elementi. Jel? Znači, ono što je jako bitno postići je to da string bending, intonaciju i vibrato stavite u kontekst pjesme. Znači da sve štima. Najčešće će to u bluesu string bending padat na prvu dobu. Ako imamo 4 dobe, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Najčešće će vam taj string bending padat na prvu dobu. Najčešće na prvu dobu. Blues je iz te strane, što se tiče bendanja, zapravo jednostavan. Jer se točno zna gdje pada bending, gdje pada legato, gdje pada vibrato. Znači, postoje nekakvi takvi standardi u bluesu, a to što budemo šire išli u blues, to ćemo više obuhvaćati. Znači, ovo je sad lekcija koja je usmjerena najviše na ove elemente. Nakon što smo sada malo razradili uzlazni bending, znači, ovo je bio uzlazni bending, sad bi bilo dobro nešto reći i o silaznom bendingu. U silaznom bendingu je situacija da kada zapravo prvo zabendate ton, okinete ga i spuštate ga. Znači kontra od uzlaznog bendinga. Jako interesantan efekt. Blues gitaristi ga jako vole. Recimo, naročito na ovaj način. Znači, recimo, interesantan recimo element. Evo, recimo, malo.
jako bitna stvar u string bendingu. Silazni bending. Možete ga recimo raditi na vrlo jednostavan način, kao što sam rekao. Znači, kao što sam rekao, prvo zabendate ton, ukinite ga i spuštate ga na dole. Ima još jedna zgodna fora, koju recimo koristi jedan od gitarista koji jako cijenim, Mark Knopfler. On koristi ovu foru, znači on stiša gitaru ovako ovdje, okine to. Znači isto. Interesantno, no? To je sad malo zahtjevnija stvar, zato što trebate isto udobno moći stišati gitaru i zabendati ton, znači imate 3 radnje istovremeno. Ali i to su stvari koje se daju s vremenom navježbati.